siap ulah-ulah segala. Kasano. Terus bulan-bulan na kamu dulu main. Kasama jo tindak perlombaan. Ada kami sudah kami bisa. Sudah bisa musuh. Makalay sa paano di ba? Musuh. Ang makikisao. Ang kiyama Kasama kita tindak perlombaan tu Manjolo dua Gogo. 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 Baru Amazona. Tulang sekarang. Dahil ang hanggang mga inata, unang